Рӕстӕгмӕ нӕ кӕсгӕ, эпохӕмӕ нӕ кӕсгӕ, адӕм ӕддӕр ӕмбӕлдысты райзастӕй ног азыл. Махмӕ ирӕттӕм, куыд вӕчкӕн бирӕ ирӕттӕ сӕгӕнӕг аз нысан кодтой зӕронӕг азмӕ гӕсгӕ, ома январы ӕртындӕсӕмӕй цыппӕрдӕсӕм январмӕ. Фӕлӕ стӕй советон рӕстӕг куы рбалӕуд, уӕдӕй байдыдтой нысан кӕнын фыццагӕм январы. Сӕрмагондӕй куыд зӕгънӕ фынгыл хъуамӕ уыдаид хуыйджызӕ, шампанский, салат оливье куыд зӕгънӕ хъӕртӕ кӕрзыны, мӕ хорз уарзджытӕ кӕй уарзыс, мӕ дӕ чи уарзы, уый уыдон. Хъӕмӕ зӕгъын, раздӕр нӕ фыдӕлтӕ чи уыдысты, уыдон цъус уыдис хицӕндзинад, ӕндӕрхуызон архайдтой, уыдис сын ӕндӕр ӕгъдау. Уӕд-иу бӕрӕгбонтӕ райдыдтой къуыри раздӕр, абон ӕххонын Рождество, фӕлӕ махмӕ хуындис ирӕттӕн Сыппурс, уӕд-иу кодтой арт, кӕмӕн уыдис ног зиан, кӕмӕн уыдис сӕусози, кӕд искӕмӕн чи фӕхъуыд, уӕд-иу рывӕрдтой фынг, мӕ нӕмӕнгӕджы уыдис хуыйджизӕ кӕрдих, мӕ загътой ног мардӕн рухс. Стӕй хъӕуӕнгтӕ дӕр арт кодтой, сӕмӕ нысан кодтой уый тыххӕй мӕ, ома дам мӕрдты бӕсты дам нын чи фӕхъуыдис, уымӕн дам йӕ уд ис йын уазал бынатмӕ дам асы арты фӕрсы, йӕ уд схъармджын сыбӕстис ӕуым. Уый фӕстӕ ма рыстуахӕм гыцъыл хабар, талынг тыхтимӕ баст, сыппурс ӕмӕ ног азы астӕу-иу сы бынаты хсӕвыдис, уӕд-иу сарӕзтой бынаты хицауӕн бӕрӕгбон, ныспонысануӕ кодтой тыххӕй-ма-иу ахӕм ныхас уыдис, зӕд ӕмӕ тӕрс, фӕлӕ тӕрс хӕйрӕгӕй. Мӕ-иу сыбон нысан кодтой, стӕй дӕр сау талынг тыхтӕ уыдис уый созы мидӕг, мӕ сы азы ӕрбалӕууы, ома сын иу бон балӕггад кӕнын иу ӕхсӕв сӕ мӕнӕ сӕхи дард сӕхи айсой махӕй. Уӕд ӕргӕвстой арӕхдӕр сӕх, мӕ кӕмӕ нӕ уыди, ӕргӕвста уасӕг, саухуыз уасӕг. Ну, вӕчкӕ ницы хъуыддаг уӕхӕй дӕр зонут, аргӕвдӕн бадӕнч уасӕг, рывӕрнӕн бадӕнч фынгыл, хӕзорон тӕртӕмбылвӕн бадӕнч, иу куывд ракӕнын бадӕнч, хӕзоры хистӕр, хистӕр ӕфсинсти ахизын бончыдтӕмӕ, мӕхӕлмӕ кӕсын чума хъумӕ сахуда бынаты хицау, шы йӕ номыл шы хӕйнӕгтӕ уыди сарызт ӕвдонӕй. Стӕй фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхтысты, мӕ дарддӕр сӕ куыст кодтой, сӕ минос, сӕ шел. Фӕлӕ сӕйрагдӕр уыдис, куыд зӕгъын хъӕуы, нӕ ӕгас, уымӕ куыд стыр бӕрӕг у мӕхӕлмӕ кастысты. Мӕ йӕ райдианӕртын хуытӕргӕвстой, стӕй дӕр хуыздӕр уыдис хойраг, ӕфсинтӕн-иу хицӕн уыдис ахӕм ссад, урс ссад нӕмӕнгӕй, джизайы хуыздӕр, сыхты хуыздӕр, сарвы хуыздӕр, сойагы хуыздӕр, мӕ семӕ фынг уыдаид зӕдджын, мӕ чинимӕ сымбӕлдаиккой. Раздӕр кодтой астӕуарт, мӕ кӕд зӕронд кинотӕм кастыстут, уӕд-иу астӕуарт сыгътой, хӕзар астӕу уыдис уат астӕу. Ӕмӕ сӕвӕрдтой къодах даргъхъӕд, мӕ хъӕд-иу ссыгътой, мӕ хуыдтой ногазон къодах, мӕ нымад цыдис уымӕй ӕмӕ хорзӕх хӕссы. Ӕвзӕр къодахыл-иу сарт цыдис, ууыл-иу сарӕзтой хӕринӕгтӕ, мӕ сӕрмагонд уыдонӕй сӕхи федтой ӕхсӕвы. Нӕмӕгхъӕуӕг уыдис сӕрмагонд хӕссӕ кӕнын ӕрмӕст хӕбизын нӕ, фӕлӕ ма уыдис афтӕ схуынгӕ басылтӕ, иуджы уыдис стыр, хуыдтой деда, ӕмӕ иннӕтӕ гуылӕстӕ къаддӕр, ӕмӕ сӕ хуыдтой уыдон та лӕппынтӕ. Сӕ хуыз иу дин дӕр мӕндӕр хуызӕттӕ. Кӕй сӕ фӕндыдис ӕмӕ ногазыр ссыдаид, уый схуыдта, йӕ къухы бафтыдаид. Уый арызта гутон, чи арызта галы хуызӕттӕ, чи арызта фыркъайы хуызӕттӕ, кӕм та сывӕллӕтты хуызӕттӕ, сабиты хуызӕттӕ. Сылгоймагмӕ йӕ хъӕбысы сывӕллоны хуызӕн бакодтой, кӕд-иу гъӕлмӕ кастысты, кӕд-иу сӕ фӕндыдис ӕмӕ ногазы сӕ чынджӕн кӕнӕ та сӕ чызгӕн лӕппуа, мӕ-иу сӕ хуызы арызтой. Мӕ-иу бирӕ хатт сӕмӕ ома зӕдтӕ ма радиомӕ комкоммӕ зоны чи сӕ хъуыд, уый тыххӕй-иу хыссӕй сӕ сывӕллон сарӕзтой, саби хуызӕн, уымӕ-иу гыццыл стӕй хыссӕ бафтыдтой, сӕмӕ знома сӕ лӕппу кӕй хъӕуы ӕви. Зӕн хъӕуидӕрмӕ сӕйраг та уыдис ӕртхурон, стыр гуыл уыдис, стыр хӕбизны хуызӕн. Мӕ сарӕзтой дзӕбӕх ссадӕй, рӕвдуанӕй, сойӕ, сыгъдӕй, сӕмӕудойты стыр, дзӕбӕх афтӕ зӕрдӕмӕ сӕвгӕ сарӕзтой уӕлийӕ хуры тынты хуызӕн афтӕ сӕ банысан кодтой сӕмӕ нысан кодтой, ку мӕнӕ хур у, ног бон ӕрбалӕуджыни цымӕ, йемӕ ӕрхӕссинц ног знӕттӕ. Стӕй ӕрбадтысты райсом, хӕдзары хицау акуывта, мӕ-иу алыгтӕ кодтой, мӕ алкӕмӕн дӕр радтой йӕхи хай. Бирчос бинонтӕ дысты, алкӕмӕн дӕр йӕхи хай. Кӕд-иу мӕгӕс уыдис чынджы, уӕд сывӕллоны номыл дӕр-иу хицӕн хай радтой, зӕгъгӕ, мӕнӕ сӕ сывӕллон ӕрбассӕ, сӕ саби сӕ уасы дунемӕ, уымӕн дӕр йӕхи хай. Стӕй нывӕрдтой хицӕн хӕйттӕ, хсайа кӕнӕ хъуымацы гӕппӕл, кӕмӕ сырхаудта, уымӕ гӕсгӕ-иу ӕй сӕмӕйдӕр ӕвӕрдӕй уыдаид хайджын ног азы. Чи хсайы, чи пысулӕ, чи мӕнӕутӕй зыди, уымӕ кӕмӕн хойраг ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ног аз ӕхсӕвы ма сыдысты хӕдзарӕй-хӕдзармӕ фӕсивӕд, цалӕй скодтой ахӕм дарӕс, кӕрчытӕй скодтой, афтӕ схонгӕ маскӕтӕ, хӕдзарӕй-хӕдзармӕ сыдысты, адӕмы тӕрсын кодтой, фылдӕр куыдзӕнӕ тарстысты сывӕллӕттӕ, хистӕртӕ схуыддаг зыдтой, ме нхъӕлмӕ кастысты уазджытӕм, дӕттой сын лӕвӕрттӕ, чи ӕрбасти, уым та арфӕ кодтой, мидӕмӕ калдтой хойраг, мӕнӕу, хъӕбӕрхоры мӕнӕу кӕнӕ та нартхоры мӕнӕумӕ, зӕгъгӕ, мӕнӕу хойрагимӕ хӕдзӕрттӕм дӕр, уӕ бинонтӕм дӕр хорздзинад чи ссӕуа, уый. Уыдон та сын дӕттой, арфӕ сын кодтой фӕстӕмӕ бинонты хицӕуттӕ, дӕттой сын хай, насты хай, джизайы хай, мӕ дарддӕр сысты иннӕ хӕдзармӕ. Афтӕ хӕдзарӕй-хӕдзармӕ зылдысты, иутӕ астысты, стӕй иннӕтӕ ӕрбастысты. Бирӕ хатт афтӕ уыди, мӕн дӕр, мӕн дӕр хъӕутӕй дӕр ис сыхаг хъӕутӕм, мӕ кӕрӕдзи арфӕ кодтой. Бирӕ нысаниуӕг уыдис уымӕн дӕр ӕмӕ фыццаг дӕм чи рбасӕджын хӕдзармӕ. Агуырдтой ахӕм адӕймаг, кӕмӕн уыди хорз къах, уымӕ йӕ къах бавӕрд ӕмӕ ӕрбахӕсса йемӕ фарнмӕ хорздзинӕдтӕ. Ахӕм адӕймаг ӕвзӕрстой, размӕ кӕд исчи искӕмӕн басыдис ивгъуыд азы мӕ хорздзинад ӕрхастой сӕ бинонтӕ, уыдис лӕгмӕ хӕрмӕ кастысты, сӕрмагондӕй йӕ фӕхуыдтой. Мӕ кӕд ахӕм адӕймаг иуеддӕмӕ нӕ уыд, уӕд-иу ахъуыды кӕнут, цалынмӕ-иу хӕдзарӕй-хӕдзармӕ ссыди, куыд зӕгъын, ӕнхъӕл фӕйнӕ-иу нал ардтой. Мӕ шолымӕ кӕрног хӕдзармӕ бостад, мӕ къохыл дӕр нал лӕууыди. Мӕ бирӕ хатт афтӕ уыди, мӕ дыууӕрдыгӕй хӕссысты фӕсивӕд, мӕ афтӕмӕй сӕ разӕй бакодтой мидӕмӕ хӕдзармӕ. Мӕ сӕмӕ ма фӕрӕдуй тыххӕй йӕ рахиз къахыл-иу бахӕссысты, сӕмӕ къӕсӕры сӕрты бахиза рахиз къах. Ахӕм ӕгъдауимӕ ӕмбӕлдысты ног азы ногбоны Ирыстоны. Ӕрмӕст иу бонимӕ баст нӕ уыди, дыккаг бон чи уыди, дыккаг ӕхсӕв, уымӕ фӕснаг азы ӕхсӕв, ӕдта йӕ хуыдтой фыссӕн ӕхсӕв. Иннӕ бирӕтӕ аразынц ног азы, фӕлӕ уый уыди дыккаг бон, уый тыххӕй ма ног азӕн йӕхи ӕгъдау, йӕхи фард. Дыккаг ӕхсӕв та хуыдтой фыссӕн ӕхсӕвмӕ-иу, афтӕ чынджы чи хъавыдис ӕмӕ чызджытӕ уыдон-иу Вачкан бирӕ телекӕсджытӕ схуыдта абон дӕр аразынц, ӕмӕ сӕхсен гуылтӕ бахордтой. Уыцы гуылтӕ скодта ахӕм сылгоймаг, кӕс уыдис хорз бинонты хицау, кӕс уыдис сывӕллонджын. Мӕ уыцы гуылтӕй чи бахордта, уый стӕй хъуамӕ фыны федтаид, кӕд искӕй федтаид, дон-иу чи рбахастаид, мӕ дон чи бадардтаид, иу нысан кодтой, афтӕ хъуыды кодтой, зӕгъгӕ, йӕ сӕрдын балуджынис ӕви. Кӕд уый адӕймагмӕ зонгӕ дӕр нӕ уыдис, уӕддӕр. Ну, бирӕ, бирӕ бирӕ, бирӕ ӕндӕрхуызон хъуыддӕгтӕ арӕзтой. Зӕгъгӕ, афтӕ арӕзтой, коши фехстой, жабыры фехстой къӕсӕрдӕм. Жабырӕн йӕ бырынкъ уыдис дуарырдӕм, афтӕ ӕрхаудта. Нысан кодта мӕ ассоз чызг асӕджыны чынджы. Кӕд йӕ бырынкъ хӕдзардӕм уыдис чызгырдӕм, чи йӕ аппӕрста, уый нысан кодта мӕ ассоз дӕр та йӕ фыды хӕдзары баззади чызг. Стӕй мӕ кастысты, райсом раджы ахызтысты уынгмӕ, мӕ хъуыстой, куыдз кӕсӕц райдженис, мӕ чердыгӕй сайдта фыццаг куыдз, райсом раджы хуры скастимӕ, уӕд йӕ зыдтой, зӕгъгӕ, минӕвӕрттӕ уырдыгӕй ӕрбасӕгдысты. Нӕ дзурын сос раст уыдысты, фӕлӕ адӕмы уырныдта, вӕчкӕне кӕддӕр рысыдысты, мӕ йӕ стӕй куы фӕлхат кодтой, уӕд-иу сӕ ныфс уыдис мафтӕ ссӕуджынц. Ахӕм уыдысты чыбыртӕй нӕ ирон ӕгъдӕуттӕ, нӕ традицитӕ, куыд ӕмбӕлдысты ногбоныл.